Imaynan kashankichis noqa kani Cipriano Rudy. Chika allin hamuyki canal YouTube nisqaman. Kunanchikmi kaypi waykusunchis huk app nisqaman maypichus mañakamushawanku ruwananta kay Hello Talk nisqa impaqtaq chayri nisanki chayra chayka yachayta munanki chayqa kaypi suyay kunita kutirapusunchis. Chayka kutiramunchis chayka kunan waykusunchis kay aplicación Hello Talk nisqa anchayman link nisqata quebraman saqisasqa chayka nisharanku kaypi imaraykuchus kaypi yachaqawaq imaymana simikunata inglés, Corea, México, ruso, qhichwa simitapis nin chayka chaymanta mishti simita waqkunatawan chayka nuqa waykuniña hina nuqa kaypi qillqanirqaniña hinaspa mana imatapis nuqa kaypi yachaqayta atinichu imaraykuchus mana imapis kaspinanchu qhawari kaypi waykusunchis hina mana kaypi ashkhachu kanku qhawari kayta nin munanki yachaqayta hina qillqamay kaypipis karancha ashkhacha runa masinchiskuna nisharan chaypis mana kallantaqchu kasankama kashanku nisunman chayri kayra waykullasaqtaq mana kallantaqchu qhawarikuna qhawasunchis chaykunapa kasankama kashan nuqa kaypi nirqanicha ashkhacha runakuna nispa chika qankuna waykuyta munawaqsi kay aplicación chayqa niykisman nuqapaq mana kayta kaypi kayta munanichu kaypi ch'usaq kaypi nin yachaqasun nin yachaqay nin kaypis kallataq ch'usaq kallantaq kaypis mana kallantaqchu kaypis mana kallantaqchu ya chay nuqaq nasqay kashan idioma nativo chika España yachaqasqay qhichwa simita mayña kay mashkhanapaq qhawari pisilla kay nirqan 1 de la mañana nirqan hayk'aqta karanpis a ver Dios chernay a ver payta rimarankuchu icha manachu qhawasunchis a ver icha manachu manas kanchu ni siguiduñin ni rimasqan ni imapis mana kanchu kay nin kashan 22 watayuq mana kanchu siguiduñin ni qillqasqa ni imapis chika ch'usaq kashan qillqayta munawchik qillqawaq pero nuqa niykisman mana munanichu kay app nisqata imanta kaypi kaypi qhawasqaykuna kasharan hinaspa mana pipis qillqamawankuchu ana kashan kaypi kunan kayta a ver kasan kashan kaypi yachaqayta munawaq hina yachaqallawaq manchayta mana a ver kay nuqaq cuentay kashan mana imapis kanchu chayka pisi kaypi runa pisilla nisunman chayri ya kanchu chayka nuqa kaykamaya chayka mana kay ashkha runakuna kanku chayka mana imapis kaspina nuqapaq chay nuqanku tupakunanchiskamaña.